Fy nghyngor mwyaf i o ran mynd i brifysgol yw ymuno â chlwb chwaraeon neu cymdeithas o ryw fath, achos dyna lle ydych chi'n mynd i cwrdd â phobl sydd gyda'r un diddordeb â chi. A nes i ymuno â'r clwb pêl-rwyd, ac erbyn hyn dwi nawr yn dyfarnu dros y clwb hefyd, felly mae wedi bod yn brofiad gwahanol ond buddiol a gwerthfawr iawn. Mae'r brifysgol yn gynnig lot o bethau gwahanol wrth gwrs, gennych chi'r clwbiau a societies maen galw fo'n te. A dyn os da chi'n ffeindio clwb da chi isio, da chi'n gallu creu hefyd sy'n peth wych, da chi'n gallu mynd i wneud ei chwaraeon neu beth bynnag da chi isio. A mae'r chwaraeon, da chi'n cael pobl gwahanol rhywbeth, da chi'n gwybod a siarad efo nhw'n bethau gwych. A fy hun, dwi'n gwneud pêl-droed, bach o rygbi i fod, ond gwneud lot o myna mynd. A dyn, wrth gwrs, dart, wrth gwrs, peth boblogaidd iawn efo yma. A dyn, mae'n gallu gwahaniaethu rhwng y byd o fyfyrwr i cael bod rhywun efo chwaraeon. Ond hefyd, mae'n neis cael chat. Mae'n bwysig, da chi'n gwybod fel chi sôn amdano iechyd meddwl. Mae iechyd meddwl yn hanfodol iawn. So ni ddim mynd i ddod i clwb chwaraeon yn y brifysgol i ddechrau, ond nes i weid, man o man fi cadw fynd ar hoci yma. A mae gyda nhw doi tîm yma yn Mangor. Mae tîm mwy cysadleuol dwi'n chwarae a wedyn yr ail tîm yn mwy gymdeithasol wedyn. Mae bod yn rhan o'r tîm a fod yn rhan o'r hoci yn gymaint mwy gwahanol a fod yn rhan o'r cwrs a JMJ. Chi'n dod i nabod gymaint mwy o bobl gwahanol. So mae bod yn rhan o fwy na un clwb yn rhywbeth rhywbeth special a sy'n siapo bywyd yn y brifysgol.